Afrobarometer is one of the best institution pakafukufuku. Ndi bungwe loyima palokha, silimasapota chipani chilichonse. It's Pan-African group. Amene anayambitsa ndi akatswiri a sukulu ya ukachenjede mchaka cha 1999. Ena mwa anthu amenewa ndi Professor Robert Metz ochokera ku University of Cape Town, komanso Professor Emmanuel Board aku Ghana. Afrobarometer imafufuza mmene dziko likuyendera, ufulu wa democracy, kodi anthu akukhala bwanji, nanga chuma chikuyenda bwanji. Osachedwa pompa amafufuza mmene anthu akukhalira ku Malawi, ndipo apeza kuti ambiri alibe ndalama komanso chakudya. Amalawi oposa 17 million akuvomereza kuti Chakwera walephera. Ndi 16% okha amene akukhulupirirabe kuti mbusa ameneyu akhoza kusintha zinthu, koma majority yavomereza kuti zivute zisavute Chakwera akuchoka 2025. Limenelo ndi ripoti kuchokera ku Afrobarometer, gulu loyima palokha, Pan-African group, komanso silimasapota chipani chilichonse. Nthawi zambiri tikamanena kuti Chakwera walephera, ambiri amati ndi ndale. Lero bungwe la Afrobarometer loyima palokha lafotokoza kuti 89% of Malawians sakumfuna Chakwera, atopa naye. Tikukumbukira 2020 atangotenga boma, Chakwera anakhazikitsa Felix Mulusu recovery plan. Nthawi imeneyo amatiuza kuti zinthu zisintha, koma patapita nthawi sizinatheke. 2022 kunali Sosthene Gwengwe recovery plan. Imeneyi inabwera ndi moto, kwa mapeto ake tinaona bridging foundation scam, umphawi, njala, nepotism, komanso katangale osaneneka. Ataona kuti zalephereka, Chakwera anabweranso ndi plani ina mu 2023, Felix Chithyola recovery plan. Imeneyi yangotcholeratu chilichonse. Sugar akusowa, ndalama kulibe, mapasipoti akusowa, mabizinesi sakuyenda, misonkho ndiyokwera, komanso umphawi ndiosayamba. Amene akunjoya ndi recovery plan imeneyi ndi Lazarus Chakwera pamodzi ndi banja lake. Mwachitsanzo, anthu aku chigawo chakumpoto apasidwa ndalama zosakwana 20 billion kuti amangire misewu maboma 5. Rumpi, Zimba, Kalonga, Chitipa, komanso Nkhatape apasidwa ndalama zosakwana 20 billion yomangira misewu. Banja la Chakwera alipasa 43 billion kuti aziseweretsa ku nyumba kwawo. Is that servant leadership? Afrobarometer yatiuza kuti 89% of Malawians yavomereza kuti Chakwera walephera. MCB kuti iyayi Amalawi akusangalala, zinthu zikuyenda bwino, komanso madona akuthandiza. Boma ili ndilomvetsa chisoni. Mawu moti apange zawo zimene ankalonjeza, akudalira wina wake kuti awathandize kuchokera ku America. 1945 itangotha nkhondo yachiwiri, ku Europe kunali mavuto, nyumba, matauni zinaphwasulidwa, ikonomi inawonongeka, komanso njala ndi matenda zinali ponseponse. Ndi Russia yokha imene inali ndi mphamvu zambiri kuposa maiko onse. Joseph Stalin amalamulira pafupifupi maiko onse aku Eastern Europe. America itaona zimenezi inayamba kuchita mantha, inkaopa kuti Joseph Stalin akhoza kutenga Europe yonse. 1947 George Marshall, Secretary of State ku Malawi kuno, amene tikhoza kuona kuti Minister of Foreign Affairs, iyeyu mu 1947 anapanga plani yofuna kuthandiza maiko onse aku Europe
amene amavutika pa chuma, amene tinaphunzira history ya form 4 tinaphunzirapo za Marshall Plan. Dzina limeneli linabwera chifukwa cha mkulu ameneyu George Marshall. Iyeyu ndi amene anamuuza President Harry Truman kunena kuti athandize Western Europe pa chuma. Ndalama zoposa $20 billion nthawi imeneyo zina $20 billion kwa panopa tikazisungunula fa ndalama inakwera ndi almost $200 billion. Ndalama zimenezi zinaperekedwa m'maiko 16 kuphatikiza Britain, France komanso Portugal. Cholinga cha America popereka ndalamazi amafuna chuma cha maiko amenewa chikwere, komanso mbali ina amafuna kuteteza maikowa kuti asapite mbali ya Stalin. Tinaona pa Mozambiki panali nkhondo ya pachiweniweni Renamo ndi Frelimo. Renamo imasapotedwa ndi America komanso atsamunda, pamene Frelimo imasapotedwa ndi Russia. 1947 America inayamba kuthandiza maiko aku Western Europe pa chuma, anapereka ndalama zoposa $200 billion maiko 16. Pa Chingerezi pali mwambi, those who feed you controls you. America inayamba kuthandiza maiko onsewa amawapembedza. Ngakhale panopa ali ndi bungwe lotchedwa NATO, muli maiko 30 onse aja popanda America ali chabe, kungoyambira ndalama zothandiza bungwe imene lija komanso zida za nkhondo zambiri almost 70% zimachokera ku America. America kungotuluka bungwe imene lija likhoza kutha. NATO inayamba 1949 chifukwa America imamuopa Joseph Stalin. Mu nthawi imeneyi ku Greece kunali nkhondo yapachiweniweni. Gulu lina la anthu limafuna Russia pamene ena amafuna America. Nakonso ku Turkey Joseph Stalin ankaopseza mtsogoleri wa dzikolo kuti akhale mbali yake. Ku Czechoslovakia Stalin analanda boma ndi kuyikako papeti wake. Zifukwa ngati zimenezi ndi zimene zinachititsa kuti maiko agwirizane ndi kukhazikitsa NATO. Ankachita mantha ndi kuchuluka mphamvu kwa Joseph Stalin. Mwachidule ku Russia kunali Molotov Plan imene imathandiza maiko. America inali ndi Marshall Plan. Onsewa cholinga chawo chenicheni sikuti amathandiza koma amafuna kulamulira. Tikhoza kuona panopa Ukraine ikulamulidwa ndi America. Chilichonse akanena America Zelensky amamvera. Kodi zikukhala choncho chifukwa chani? Chifukwa chona kuti America ndi imene kuyendetsa nkhondo imene ija. Chakwera nayenso ndi papeti wa Madonna, amamutumizira akatemera mbirimbiri kuti azibaya anthu ngati agalu chiwewe. Tikuona mu nthawi ya Chakwera akatemera kuchuluka kuposa nsima. Mabungwe ogawa chimanga akuchepa koma obaya akatemera ali ponseponse. Ku Europe kutabwera njala, matenda komanso kusowa kwa ntchito 1945 America inakhazikitsa Marshall Plan ndipo zinatheka. Nayonso Russia inakhazikitsa Molotov Plan zinathekanso. Mukayang'ana lero muona kuti Europe komanso Eastern Europe ndi maiko otukuka. Mu 2020 Chakwera anakhazikitsa Felix Mulusu Recovery Plan zinawakanika. 2022 Sosten Gwengwe Recovery Plan zinakanikanso. Lero akuti Simplex Chithyola Recovery Plan palibe chimene chikutheka.